Mun kadang-kadang kan tiang pelungguh, hak lain-lain ketinggalan jaq, meteroto kan baiten niki. Nggih. Tiang dah mun HP timaq no setengah dateng koleq malik tulak baiten ibu. Madeq HP, tatu hal lain-lain madeq, dompet jage madeq, tulak. Lompat jage madeq, tulak. Lompat madeq basen tulak kan bait. Nah, niki laguq kadang-kadang mun papa doe niki tiang pelungguh mbe teteling benar. Mbe teteling, mbe tetenget silaq. Ie tet ngiring tiang pelungguh sami. Nah, sengaq saq napi leto latih perjalanan tiang pelungguh dihitung orang ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Oh, biar dengan sugul, maka-maka nie ye tangis diri, hak mesaq-mesaq. Coba selawat mun bace, nginden menike. Ngamaq zikir maraq baruq nike. Muyen tan ngeremon mesaq niki. Ya Allah, uni. Kembe meni aran nasib bagian awak. Anak jaoq, bayi jaoq, semamek mati, leq bale mesaq, peteng, embe nebus. Wah, udah nyuraq. Mun ndeq beor deh. Dan sahabat-sahabat beliau tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang dewek tiang muliakan hormati, baruq tiang pelungguh sami sampun tican pengajian, nggih, kaitan dait napi baruq, Ibu? Napi tejelasan baruq niki? Nggih? Napi? Nah, nggih, kaitan dait pengajian tiang pelungguh sami, termasuk niki pun adalah sebagai persiapan ilangan tiang pelungguh yaq menceleng indah, nggih. Ilangan tiaq menceleng, ilangan taq kuran diri. Nggih, nabung tiang pelungguh sami untuk saq yaq dait, nggih, lemaq setelah pelungguh tiang kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, tiang pelungguh kesempatan saq ngiring niki selalu dewek matur. Nggih, sebagai napi aran nasehat koleq tipaq dewek pribadi dan kita semua bahwa kesempatan saq mut kadu mangkin, kesempatan saq mut kawih irup niki, nggih, saq sit beraktivitas napi pun pelungguh sami karyeang, kejelo maupun kemalem, nika adalah sise-sisen eleq umur tiang pelungguh. Nggih, sise-sisen eleq umur. Ie doang tan tiang matur. Mbe-mbe tet ngiring awali pengajian, Bapak Ibu, bahwa tiang pelungguh semasih saq tao ngiring jari jamaah pelueq kesempatan berkumpul maraq meniki. Nggih, sebelum pelungguh tiang jari jenazah. No, Ibu, nggih. Jari tiang pelungguh niki kan jari jenazah, nggih. Selapuq tiang pelungguh niki, niki saq hadir-hadir niki kan sebang-sebang jenazah doang. Nggih, calon jenazah. Nggih, nah, iya ampun matur niki sebagai renungan untuk dewek pribadi, untuk diri mesaq deh. Bahwa lamun tiang pelungguh kesempatan irup niki, tiang pelungguh melet perbanyak jadi jamaah. Maraq jamaah solat berjamaah leq majelis santren, jamaah yasinan, jamaah zikir, Lailatul Ijtima, kelompok kelem, nggih, pengajian maraq meniki, melet genem-genem. Semasih saq tao jari jamaah sebelum pelungguh tiang jari topong. Mangkin je masih tao nyonjot-nyonjot kena nggih, Bu? Nggih. Alhamdulillah. Nah, sehingga tiang pelungguh diingatkan maraq baruq niki, araq jari sangu, araq jari perbekalan tiang pelungguh. Nggih, yaq kembali, yaq oleq tiang pelungguh, araq jari sangu, araq jari bekel. Tiang pelungguh butuh bekel, butuh sangu, sami jamaah, ye wantat ngiring, nggih, langkah-langkah kaki pelungguh, telapak cokor pelungguh, niki bagian daripada ikhtiar, bekel, sang napi arah care entat, elesan tiang pelungguh, yaq boyaq ruen reden Allah Subhanahu. Nggih, mun iye langan nanti care rede hani kita, maka tiang pelungguh sami, nggih, aman, tiaq kembali pulang. Nggih, eleq kesempatan saq menunggu giliran. Piran jage jelo malem, nggih, Taun yaq berakhir, napi aran niki napas tiang pelungguh, mbe jage ruen akhir embo ket niki sami jamaah, ie tun yaq tutuq kelampan irup leq bawen dunie. Nah, semasih saq tao kadu kawih napas niki, maka pelungguh tiang diingatkan, nggih, tenasehat dalam beberapa wasiat dari para sahibur ratib, nggih, penyusun Ratibul Haddad, nggih, Habib Halwi Al Haddad. Beliau berwasiat, nggih, menjelaskan leq tiang pelungguh sami sebagai pesan nasihat yang luar biasa dari beliau. Napi ndike leq kesempatan saq masih tao ngiring bernapas niki, wa aktsir min qiraatil Qur'an fi kulli waqtin. Tiang pelungguh teanjuran leq sisen napas tiang pelungguh. Embok kene niki, Ibu, nggih? Masih berembok niki? Alhamdulillah. Nggih, nah masih sugul tame. Nggih, napas pelungguh tiang. Embok ket nike basen beliau, semasin saq tao napas niki masih berfungsi, masih tao berembok, masih tao bernapas pelungguh tiang. Nasihat beliau, pesan beliau, eleq tiang pelungguh sebagai pelajaran, eleq pengajian mangkin, wa aktsir min qiraatil Qur'an fi kulli waqtin. Yakni pelungguh tiang temandikan, perbanyak baca Al-Qur'an, eleq napi setiap waktu tiang pelungguh. Niki Ibu, kesempatan tiang pelungguh, ya mpok matur baruq, mbe jage taun yaq mentelah napas terakhir tiang pelungguh, an ke jelo ke malem jage leq bawen dunie niki. Karena pelungguh tiang sadar diri bahwa pelungguh tiang niki kenyeke tunggu daftar antrian tiaq belen dunie. Kemasih ngantri mangkin niki dengah. Nggih, tiang ngeke ngantri, pelungguh sami kenyeke ngantri, mbe jage ruen gi antrian niki, yaq bejulu bemuri Bapak Ibu. Nah, semasih celah waktu saq ngantih leq bawen dunie, maka napi perbanyak baca Al-Qur'an. Nggih, pelueq baca Al-Qur'an. Ie yang bernilai di ladang pelungguh, itu yang bernilai di sungap pelungguh, aden ie sin basaq. Nggih, tiang pelungguh umpamen, maraq atur-atur saq julu. Lamun kire pelungguh tiang nenten tiaq mampu saq sebungkul Qur'an nike. Mangkin yaq paksa ambai yaq bace Al-Kahfi, mom saq dait. Nggih, yaq paksa am apal Sabbihis, mom saq bau dateng nike. Lain-lain temulai, lain-lain tutuq laut. Nggih, mangkin tiang pelungguh pete eleq saq sebungkul Al-Qur'an niki. Mana yang memudahkan saq bau becat yaq telapasan siq ladang pelungguh? Nggih, Al-Fatihah nike kita ulang-ulang, Ibu, nggih. Lamun tunah diri, lamun kangen diri, insyaallah yat genem tiang pelungguh. Bilang waktu, araq doang yaq sugul leq sungap pelungguh, leq ladang pelungguh, yaq basah dengan ayat-ayat Al-Qur'an. Nggih, niki bukti bahwa tiang pelungguh sami niki tunah diri. Niki bukti bahwa tiang pelungguh mut kangen diri. Nunasan jangke meniki, Ibu, mem kangen diri matun ndeq? Mut tunah diri tatun ndeq? Bukti tunah diri niki. Nggih, kesempatan. Nggih, kesempatan jelo malem tiang pelungguh. Lamun jelo malem waktu niki ya sedaq-edaq ya sisian jaq rugi laloq tiang pelungguh di masa kita menanti kapan datangnya malakal maut leq tiang pelungguh. Lamun tiaq sedaq-edaq waktu. Nggih, niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Jadi tiang pelungguh sami isi, nggih, sungap pelungguh, ladang pelungguh, nggih, dengan lantunan-lantunan ayat suci Al-Qur'an. Umpamen maraq baruq nike yang memudahkan tiang pelungguh, Fatihah. Ini kita ulang-ulang bace. Nggih, ie mut ulang-ulang. Sapituq ayat niki, Bu, nggih. Niki mut ulang-ulang mulai leq Bismillahirrahmanirrahim sampai tutuq. Di mana waktu bace nike aran enggaq nentah tiaq mampu. Enggaq nentah juluq sami jamaah. Nggih. Nah, niki. Terus selainan sini ke terombon Fatihah nike pelungguh boyaq leq Al-Qur'an niki ayat telu kul. Wikan maran ayat telu kul. Nggih. Nggih, kul pertame, kul huwallahu ahad. Kul kedue, kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbin. Mu masih mandi dait haniki. Amu ngorem-ngorem, genem-genem, Ibu nggih. Melet genem-genem niki. Maraq kegenem pelungguh tiang eleq pegawean, aden ie entat kore-kore. Korem-kore, mani ibu, wikan man korem-korem. Ie masih base niki nggih, korem-korem. Maraq entat saq korem-korem pegawean, aden ie entat korem-korem amalan tiang pelungguh, aden jari kebiasaan menjelang akhir umur tiang pelungguh. Nggih, menjelang akhir umur tiang pelungguh, yang napi aran niki, saq sogol, saq kedengahan, saq mumpirengan, eleq ladang at mesaq, eleq sunga apa mesaq niki adalah bacaan-bacaan huruf-huruf Al-Qur'an. Kerinduan dengan saq genem nike, termasuk ie berhiasan surga nike, ie rindu leq dengan saq selalu lisan niki sogolan bacaan Al-Qur'an. Nggih, nah niki sami jamaq niki yang pertama. Itu yang pelungguh sami, isi tiang ngiring kesempatan irup di setelah waktu pelungguh tiang menunggu giliran tiang pelungguh. Imbe wah ruen semeton jari tiang saq bejulu begilir, ge wah terimaq ruen giliran, wah datang giliran, ninggal, datang giliran, ninggal. Nggih, salah seorang nggih saq napi aran niki, nini telang eleq wajah beliau eleq engetan dewek adalah Tuan Guru Haji Muhammad Hasyim rahmatullah. Niki eleq Batu Jangkih, Bapak Ibu. Nggih, masih sampai saat niki merasa yang terasa ndeq meninggal beliau. Nggih, karena begitu banyak kenangan, begitu banyak napi aran kebersamaan dengan tiang pelungguh nggih di majelis-majelis ilmu. Nggih, ndeq ayo sungkan-sungkan terlebih dahulu beliau niki. Nggih, hari di mana pelungguh tiang hol niki leq majelis niki Batu Tambun, beliau bercanda dengan para tuan guru. Nggih, malam Jumat nike beliau hadir, jelo Kemis nike ta, beliau teleponan dengan dewek. Nggih, jelo Kemis maraq Jumat tanya ninggal nike, jelo Kemis kelemaq nike saling bel tiang. Nggih, beliau pesilaq tiang ngaji jelo Jumat leq gedeng. Nggih, Jumat kelemaq jam 7 sampai jam 9. Ie biasen pengajian dan niki tahun bentuk laeq Jumat kelemaq niki sekitar tahun 1995 sampai jaman. Niki terus maraq aran istiqomah aran majelis niki. Biar bilang kelemaq Jumat niki. Nggih, mau terus tiang jawab panggilan beliau niki, ndeq kaq tao, badeq Jumat niki katuan, Jumat murian, besilaq, insyaallah. Nentang niki, kebetulan Jumat niki jauq lalo leq Kapaleq, niki leq Lauq Mas Bagiq, terjadwal pagi niki. Monggih basen. Terus napi aran lanjut, pokok saq kumpul-kumpul lemaq basen. Malam Jumat niki, Ibu, beliau lumbar hadiri acara nyiwaq. Sampai mantuk niki sekitar jam 11.30. Niki nggih mulai naraq agak lemes-lemesan, agak batuk-batukan, mantukan saq nike. Waalaikumsalam. Setelah nike Bapak Ibu, mun terus istirahat jam 2.30, nggih biasa saq mentangi, mu tekelahan isiq bijen. Nggih, bijen sekolah niki leq Situbondo, tekelahan, mun kelahan sejadah bapaqan. Untuk biasa saq solat tahajud maun niki dua rakaat, yang sambung njuk rakaat saq berikutnya, niki engkah tao nganjeng beliau, lemes. Nggih, batuk-batuk ndeq tahan, nganjeng tukul, melinggih. Ngonen lemes maraq meniki 3.30, nggih, ente jauq besilaq juk rumah sakit, ndeq sehat, doang base. Nggih, masih batuk ngonen-ngonen maraq meniki, terpaksa tejauq juk puskesmas Batu Jangkih, ditolak leq nike, terus napi aran tejauq juk Praya. Leq perjalanan, nggih, nggih sampun ninggal dunia. Nah, niki, hai, ditinjot kelemaq niki, tiang kenyeke koleq leq Mas Bagiq tetilpun, tebaraq entan ninggal, nggih, amu taq ini kanggo aruh-aruh ndeq yaq sadu, Bapak Ibu. Nggih, sengaq ndeq naraq jarak. Nggih, nah niki. Ndeq naraq jarak, ndeq naraq jarak. Nah, niki sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Jadi, nggih, di antara napi aran tiang pelungguh sami dengan para tuan guru kebersamaan saq leq majelis-majelis berkurang satu. Nggih, ni Tuan Guru Haji Muhammad Hasyim rahmatullah. Kita doakan mudah-mudahan tican ampunan, tican rahmat Allah Subhanahu wa taala. Lahul Fatihah. Niki saq aran umur, Bapak Ibu, nggih. Nah, niki saq aran umur. Nah, meniki pun juaq tiang pelungguh. Nah, mangkin semasih kesempatan, nggih, masih tao niki aden saq nendeq tesedaq-edaq lalo, nggih. Napas tiang pelungguh, mboket niki siq kata-kata, siq ucapan-ucapan saq nenten araq manfaat kebaikan untuk kepentingan tiang pelungguh lemaq leq akhir. Napi selanjut basen beliau, selainan siq bacaan Al-Quran. Napi basen beliau, "Wa aktsir min dzikrillah fi jami'i ahwalika." Nggih, maka tiang pelungguh teanjuran Nabi, perbanyaklah zikir. Perbanyaklah zikir eleq seluruh waktu tiang pelungguh. Pelueq zikir eleq seluruh waktu tiang pelungguh. Artinya waktu tiang pelungguh niki saq sejelo semalam kan 24 jam, Bapak Ibu. Iya, sejelo semalam niki waktu tiang pelungguh. Nah, teanjuran temandikan tiang pelungguh kadu kawin zikir leq selapuq waktu tiang pelungguh. Segala aktivitas tiang pelungguh. Nggih, aden saq teawali dengan berzikir, teawali dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, aden saq ngiring sadari bahwa tiang pelungguh sami niki kembe nampun teanjuran, aden saq memperbanyak zikir dalem leq selapuq waktu tiang pelungguh. Kanden aden saq tetep sadari bahwa segala-gala niki adalah anugerah, segala-gala niki adalah nikmat paicen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden tao bersyukur. Maka tiang pelungguh niki gunaan waktu. Oh, ndeq taq tao, tiang pelungguh araq waktu tiang mensari, nggih, araq waktu tiang benapiran niki, pelungguh medaran dan lain sebagainya, araq waktu istirahat. Ndeq tiaq tao, hak tekene seluruh waktu ni dalam keadaan berzikir. Sengaq araq wayah te mensari, nggih, araq wayah te tedem, ampure pada terus kasar. Araq wayah te tedem, araq wayah benasi, araq wayah tiaq santai-santai, melinggih-linggih, ngupi dan lain sebagainya. Muka peterus nani zikir, mbe waktu te istirahat menika julu. Nggih, laguq ternyata Bapak Ibu yang kami muliakan hormati, entah saq ngiring di setiap aktivitas pegawean tiang pelungguh, kan ada bacaan-bacaan tertentu, Bapak Ibu, yang bernilai zikir. Contoh, contoh nggih, pelungguh sami sugul leq gedeng baru. Nggih, selalu dewek ingatkan ni, pelungguh sami leq gedeng baru berangkat juk majelis atau berangkat ke tempat-tempat yang lain. Pelungguh tiang anjuran zikir sebelum jalan leq gedeng baru dengan bacaan Bismillah tawakkaltu alallah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nggih, umpama nenten bau, jangke tutuq sampai hak baru belo, cukup bismillah. Pelungguh sami bilin gedeng. Nggih, yan jaoq, yan rapet, yan lumbar, sampunat bae, ya ndeq awali kelampan perjalanan pelungguh dengan nama Allah. Paling ndeq bismillah. Nggih, atau hak baru nike lengkap-lengkap, Ibu, nggih. Bismillah tawakkaltu alallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil. Niki ngendikan Nabi. Nggih, dalam kitab Al-Adzkar Imam Nawawi, bagi adab dengan saya sugul bilin gedeng teanjuran. Nah, diawali dengan zikir saq baruq nike, tiang pelungguh sami leq perjalanan, ndeq yaq termasuk dengan lale, Bu. Selamet lampaq, selamet leq jalan, tetep pulih zikir. Nggih, sekalipun enggaan mentokan leq hak lampaq nike doang. Nggih, enggaan tot bace niki. Nggih, enggaan tot bace. Nah, selama perjalanan, umpamane leq montor, leq kendaraan, umpamane pelungguh mesari, misal entu, nggih. Niki atu momot doang, meneng doang. Ndeq ngeraos, ndeq napi-napi, pun masih nike pulih pahalen zikir selama meleq perjalanan. Nah, aden teawali julu dengan menyebut nama Allah maraq baruq nike. Paham niki, Ibu? Jadi tiang pelungguh kan rutin nike, ya. Terus zikir saq sugul leq bale baruq, bismillah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nggih, bace niki tiap amaq sugul leq gedeng, Ibu-ibu. Nggih, bilang am saq sugul, ndin mesti harus kelampan jaoq. Sekedar nyebrang rurung, nggih, atau sekedar miaq jok Napi aran niki sambang cucu pelungguh, bae pelungguh, rapat niki laguq entam saq sugul leq bale niki tetep pelungguh tiang dianjurkan membaca niki. Sengaq searan musibah niki kadang ndeq taon siq pelungguh tiang, ini ke dantuk, ini ke desor jage. Nggih. Nah, ndeq terekeng lale andekan tiang pelungguh niki atau meninggal dunia leq jalan baruq, nggih, kenyekem saq sugul niki, mau berembe jage tadah ke desor. Musibah terjadi, ye sebab peninggal, ndeqn terekeng lale. Tetep dengan nikian pulih dengan saq ninggal dalam keadaan dia mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baca niki, Ibu, nggih. Ibu baruq sampun baca? Ibu ahli muri? Sampun baca ni, Ibu? Aran ndeqman? Ah, ndeqman, silaq mantuk juluq bareng tulak malik. Nggih, ani aran waya niki, Ibu, siq kepentingan niki. Nggih, dari Pak Andi, namun kadang-kadang kan tiang pelungguh, hak lain-lain ketinggalan jaq, meteroto kan baitan niki. Nggih, tiang dah mun HP, kiman setengah datang, kolek, malik tulak, baitan Ibu. Madeq, ha? Madeq HP, tatu hal lain-lain, madeq dompet, jage madeq, tulak. Lompat jage madeq, tulak kan baitan. Nggih, lompat madeq basen tulak kan baitan. Nah, niki laguq kadang-kadang mun papa doa niki tiang pelungguh, mbe teteling benar. Mbe teteling, mbe tetengat silaq. Ye tot ngiring tiang pelungguh sami. Nah, sengaq saq napi leto latih perjalanan tiang pelungguh dihitung orang ini berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan niki, jadi tiang pelungguh ni zikir ni tuis, nggih, atau mentang itu, ampun, tuis tokol nganjeng tiang pelungguh. Mebaring tiang pelungguh. Biar men sehari pelungguh. Dia tiaq tahu pelungguh tiang niki zikir dalam keadaan tertidur, Bapak Ibu. Dalam keadaan mensare, dia tiaq tahu kan? Dalam keadaan mensare kita ndak bisa. Dalam keadaan mensare pelungguh, nenten tiaq tahu zikir. Maka tiang pelungguh mengawali. Nggih, nyekem saq lepas diri miaq mensare baruq, mengawali dengan zikir, mengawali dengan doa. Paling ndeqn, "Bismikallahumma ahya wa am." Umpama nike ndeqn teling, enggak mun eling, hanya bismillah doang cukup. Bismillah doang. Laguq nini bahasa kan bismillah doang, bahasa macam nggih. Ah, bismillah. Nggih, bismillah. Anu umpama ndeq nak tersambung sampai bismillahirrahmanirrahim, umpama entah bismillah, muya ampun lepas tendes. Nggih, iya ampun melepas tendes meniki eleq bantal atau eleq galeng. Nenten em terekeng lale sampai mentangi ampure, sampai meleng, Bapak Ibu, tetep titung nilai zikir. Nah, ni laguq aden nembe nike yang penting mengawali. Iya, masih sengaq tiang pelungguh kan dia tiaq tahu zikir dalam keadaan tertidur. Laguq ternyata nilain zikir yang pulih lamun awalin dengan berzikir. Araq baruq niki banyaklah bacaan-bacaan yang lain selainan siq nike. Nggih, sementara saq mensare juluq aran waya niki pelungguh istighfar umpama atau bismillah, baca bismillah kuat-kuat sampai lepas. Iye sin tutuq lisan pelungguh, ladang pelungguh, sungap pelungguh, umpama kulhu baca. Ah, ngorem nyekan saq lepas diri insolon mensare. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Malik kan ulah ngonek, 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 ngonek. Kebenaran meni nasib, ya Allah. Hujan, balik ke bos, mamet mati, nyurak. Kan daripada mending keluar, no zikir seharian. Ngidam ya. Keruan doen pahala nak niki. Mun hak baruq ngeremon-remon niki kan din mau pahala. Nggih, oh, biar dengan sogol. Maka-maka nia ya tangis diri, hak mesaq-mesaq. Coba selawat mun baca, nginden menika. Ngamak zikir maraq baruq nika. Muyen tan ngeremon mesaq niki. Ya Allah, uni. Nggih. Kembe meni aran nasib bagian awak. Anak jaoq, bayi jaoq, semamek mati, leq bale mesaq, peteng, embe nebus. Wah, udah nyurak. Mun de beyor de. Ai terampok kan babun, terampok, terampok kan tuan terampok. Tahu-tahu anak mesaq keti lagu, iya wah uni. Mun tu kerumpun si dengan lueq teparan terampok. Coba lah maraq baruq nike kan ndeq dengan tukang losin-losin mensari. Mu gara-gara ni nyurak nyerik tu dalem bale. Nggih, Ibu, kan amun jamaah pengajian ya insyaallah ndaraq ya nyurak mesaq. Nggih. Niki sami jamaah ternyata betul. Kalau dia nenak baca Quran kan maraq baruq baca bismillah doang, solawat jaga, zikir jaga baruq nike. Ya Allah, kan mben datengan ketenangan, mben datengan napi ari sebab tican barokah, mben iye langan yaq tampunan dose, mben langan iye pahala kan menike. Kesempatan iye lueq ente tama manja dak sejam ampun to mensari. Ya Allah, pire ratus bahkan inin seribuan yang pulih saq sejam ndeq tao ade nap jari mentelah menika adalah mensari wah jari mentelahan. Ni jari mentelahan mensari, istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ngorim, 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 mensari. Ni tedem ate. Ni mani kita mu selama mensari sejam, 2 jam nike sampai mentangi untuk solat berjamaah, untuk solat subuh atau mentangi miaq solat tahajud, selama nike pelungguh tetep pulih pahalen enget. Pulih pahalen si, iye toq penting kan niki. Deme mentangi bareh mo karing mah bersyukur alhamdulillah masih teleq taoq saq mensari Bapak Ibu, masih teleq taoq saq mensari ndit man mentangi atau buka penenteng meleng tiang pelungguh, ternyata kita sudah di alam kubur mun niki jaq masih teleq dalem bale. Alhamdulillah. Nike bacaannya la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Karena ijaq zikir maraq baruq nike kan aman. Repet leq dunia Bapak Ibu. Nggih aman tiang pelungguh. Nggih, yang tican napi aran rezeki dari arah saq ndeq dugaq-dugaq len dateng. Arah saq ndeq dugaq-dugaq elen yaq toloq mencari tiang pelungguh paicen Allah. Lamun genem beramal-amal termasuk baruq nike. Nggih, baca zikir saq baruq nike. Nggih, tiang pelungguh istiqomahan. Nggih, nah jadi padet nggih maraq atur saq baruq. Jadi tiang pelungguh sami perbanyak. Nggih, kesempatan perbanyak zikir. Bayan mensari baruq nike. Bahkan sampai medaran. Ayo tao zikir solo nak besuap. Tao zikir solo besuap ibu-ibu? Ndeq tao tiang pelungguh. Tapi di awalnya pelungguh tiang menyebut nama Allah. Paling ndeq menjak tao berdoa saq belo, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Pelungguh, nggih, pelungguh tiang cukup bismillah. Selama saq besuap nike titung pahalen zikir. Nah, Ibu, nggih, titung pahalen selama besuap. Dait endah makanan minuman, ampure. Makanan minuman saq tame jok dalem bosang pelungguh. Nggih, ikan aran bosang ibu-ibu? Ambe aran bosang. Ha, ndeq bosang teka empaq uni harap mu ketuan jamaah. Wikan bosang jamaah, muk taon ambe sit lalu mancing ngeno uni. Ani kan nggih bosang ni. Ye taoq makanan, minuman segala. Nah, tiang pelungguh Bapak Ibu, makanan minuman saq mum daran niki bila diawali dengan zikir kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim atau doa haq baruq nike. Nggih. Nah, selama masih bertame makanan niki, ye jari penawar, ye jari oat, mengalahkan rasa males abot eleq tiang pelungguh lamun tiaq tuis beribadah. Minuman, makanan saq araq dengan nama Allah, ye sit ngiring suap, ye sit ngiring daranan Bapak Ibu, maka nike akan menjadi obat. Nggih, menghasilkan tenaga balung tiang pelungguh, tenaga balung saq manfaat nike bau ngelawan, nggih, males abot tiang pelungguh, ya beribadah. Paham, Ibu-ibu? Jadi kan maraq baruq, oh, ternyata haq maraq basen beliau niki memperbanyak zikir eleq segala keadaan tiang pelungguh. Ternyata ye maksud dalam 24 jam pelungguh tiang tetap pulih pahalen zikir. Nggih. Nah, terakhir termasuk pelungguh sami tame kamar mandi, tame WC, tame jeding Bapak Ibu. Ndeq tiaq tao pelungguh sami leq derike, ye toq doeq lupaat. Maka tiang pelungguh mengawali kenyeket saq tame. Nggih, bismillah, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nenten mapal saq belo baruq nike, cukup bismillah. Muq tame isiq telapak kaki pelungguh saq kiri, leq duah lawang jeding tot bace bismillah, tame selamet leq kamar mandi pelungguh tiang, insyaallah ndeq tiaq terhitung dengan saq lale. Jangke maraq menike entat tejap. Tiang pelungguh sami ade saq tetep eling. Nggih, ade saq tetep engat, ade saq tetep bersih, menjadi kebiasaan. Nggih, karena pelungguh tiang niki diciptakan oleh Allah Ta'ala, diberikan nikmat oleh Allah Ta'ala. Maka pelungguh tiang pun akan kembali kepada Allah Subhanahu. Sebelum kembali, maka pelungguh tiang memperbanyak menyebut nama Allah. Ye jari sangu tiang pelungguh miaq kembali jok arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, sami jamaah yang dewek tiang muliakan dan hormati, niki sebagai napiran saq yat ngiring persiapan diri, saq yat ngiring perbanyak dalam kehidupan tiang pelungguh, menunggu waktu tiang pelungguh sami, nggih, kembali jok arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sekaligus sami jamaah, dewek sampaikan, nggih, pekeling pelungguh sami, mudah-mudahan saq pulih waktu sempat kegiatan Ratibul Haddad, nggih, sekali sebulan. Niki leq majelis doe saq araq niki leq Aiq Mual, Batu Tambun, mudah-mudahan saq pulih sempat, nggih. Sekali sebulan kegiatan rotib niki, pembacaan Ratibul Haddad, nggih, namuq lemaq leq jelo Sabtu jam 10. Nggih, mudah-mudahan saq araq waktu, insyaallah bersama Abahanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Makmur Soleh, ada Tuan Guru Haji Abdul Basit, Tuan Guru Haji Zainal Arfan, niki ganti, ye ngiring untuk sama-sama pelungguh tiang, nggih, bace rotib. Jadi mudah-mudahan niki semua bagian daripada ikhtiar pelungguh tiang, ya, boyaq ruen keredaan barokah daripada amalan-amalan para aulia-aulia Allah, nggih. Mudah-mudahan, amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin sekedar niki dapat tiang sampaikan. Nggih, mudah-mudahan napi jaq ruen nasihat-nasihat baruq niki bau jari pelajaran, nggih, ojok dewek pribadi dan kita semua. Kurang lebihnya tiang mohon maaf, karena dewek masih fakir ilmu. Sekian dan terima kasih. Nggih, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.